ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekero kugenda nyakoe omurubuli okubwatya nigo kuligereriwa n'ebigori byonsi constituency nyali bali chache county ya Kisii asena mutaliro mulimi oyomo oyokora obolimi bwoboba asa gutotera mange tumanyenga obobo bumanyetayo mwancho muriria nabwo bera busimeka kurende isaranso ikerinde gwe manyi igoro yoboba imeyo murobelyo bobolimi nobonda okoleto botambere nchimildred mumanyi itugole Jumatatu ense ya mone nusu kenda kusanga mona itugwetera se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase mitandao ya YouTube Ndizi TV News na wigo asense moyo gotorikira SMS na bogo SMS ya ugwetera se nambiyera se screen ya ugabu erinde lyo tunyakoro to kusanga asogwamo titukolera tuteramanya omoyo omulimi ito anyako bagotebera ningo iganga itole nande boigo ndikia mwirete ere guchaka obolimi oboiga omulimi ito kora tebyango igaiga ngai nanda eningo erinde lyo mulire ito akomanye aiga yakorokwa amaiga aregati ya kegatina bobaracho inche erieta liane ya Bestweya omulemi wa amoba ase county ya Kisii amoba nendagerengia naende palimo manyete abagusi banje tamoba sana na inche kuno mugusi ninyanje tamoba naende nabeire konye kuru nyuma ntarasimeka yona ariko yagora koruwe town y'abantu bari barekone lakini asenge njona yanjite mono ngatwara ukugania nga mbuya ntware supply yane koruwa se farm yane nande nkanyora nga nimbwate chisemi chia obolemi agriculture nande nimbwate chisemi chia gukora biashara bono bibere binka bibwaterania ngachaka ko research ko unenkia nakinda akorenya ore mbegu nkikeganeirie erinde nsimeke amobaya pero nanyora nkikeganeirie tugachaka nje no mongi none gusimeka amoba make asengenje yokuria pero twanyora ngabeire basi bona sengenje nabwa tukugani bono kwe biashara tugachaka tukaiwana ngatiga tuchake bono gusimeka amoba kibiashara ebintu mbiro biganeirie omuntu amanye guchaka gusimeka amoba nambe yemo noganetio nyora enyomba asoko yasimeka namba 2 noganetio nyora chinko namba 3 netagetonyo ore mbegu asoko yerusi erindo simeke namba 4 netagetonyo ore gentoko ke bagase gose omoirurori gotoka kurwa semesi ali factory noro toko na indonyo ore chinko ogutera erinde onyare korosia kwende asamwa agusimekwa bona iga erumu eye no tubwate bagase na reyera iga toko yochogani na mache ya sukuru trakiraga bwaso ugochogani kora tutebyange bagaze watebire asoko yerusia ndaki goko yegura nandi gayuko yerusia bagase ye igegotoka se chi factory chiemesie eyembwata iganko yerus transmara factory yemesie na ndege kogorwa etanie yemo igekogorwa 1000 shillings bono igonkurigie gari enene yareta ebwate chitani nonye 12 ekoburi gocha inerere economic okugora na go transport kiagere transport is about 10,000 shillings na koyegora is 20,000 shillings so ebintu byonso gukubireta bono rirori yaika ase tokoyegacha nekaro yaikira igekogachwa se tari gotwerwa asa tari wet yatigara ere dry kiagere egotwerwa igekogunda tegotwara faida se ogosimeka amoba kono kora tuira
bene buno guchaka umurubiri yo guse kero guchaka gusimeka amoba ya kurwa sibagazi yega bono epagasi yekerera nyumba igoko yitandasa se influence komanya koreta amache neganetia amache amange koreta amache kwa yeumurira kabisa goko tringa igoro yaba wet tero yabeire wet buneye bono eyegere wet kose ko yerigereria era amache bono ekero yabeire iga twayebeka chibuni bunechio chire magega twayebeka chibunime twasiba twayerusia twayeira sego chiko koberigwa bono ekero kwayebekire floor kwayebekire amache yabeire weti neganetie obwoyo obuchikobe endagera yamoba so kwareta obosie aria ntobwata obosie bwebituma togosia ekiagera nere endagera yoboba twaumurase bagase yere floor amache twaumuro koreng'ana ne quantity twarosia nobosie twaumura igoro twasiarira igoro twamanya korete lime tukoroka building lime yabagachi bagutumia twayebeka nero igoro obosi bwebituma nendagera yoboba lime igeko egokeia esumo erase bagase pH yayekeia yayelete level amoba kwama so ekero kwabekire kwochogani buno monto ogwochoganie kogoterie kwagacha kwaburukane kabisa yaigwana pi totally yabimeire yaba tayari bono koyeira asogochia koyeberia ngwate bangate bwana tigotieru lakini abe kuimurwa machi anda ke kuimurwa machi go gusienge yo kando kuimurwa machi yo bisane so chibunigete yes goko rusien kando kyagera karoto korente go ichoro rumwe bakari ichoro paka igoro bono kunya korusinkenkenke kwayeweka machi wochogania nebinte binagotebia komanya koyeira kobedia tetakeiri etwerwa ase gachire etakere gotigarere dry because etwerwe ekonya kugunda ngora na ndo wasikonyora asara enene ya igasi kwatebe kwa bekire obusi kwa bekire line iwateba anda kengo bekori no buyo bweduka ine ose bwechingo ko sekenda se bagaze yo buruka nera tuliko beka buyo bweduka ekyagara mbobwate acidity esume nyinge na ende taiboro buyo bwoboba ego bole epagase ine endagera yoboba igera se obosie bwebituma elime egotanga esumo tegenda igoro gosete chance ase asoboba bwanjete ko komera igoturiko beka bwe bonde lakini nainde advantage ondo bwate chingoko kobeka tole obwoyo bwe chingoko bokego ase ebente geto bwochogania iga esababu obwoyo bwe chingoko mbo bwate ebente bekoro ku nitrogen yekaro yochoganigwe nkomentere liberera ase buna bonekera okoberia nekero uchigosimeka komentere liberera didi oboba bwanchete temperature oboba bwanchete nero obwoyo bwechingoko bokori bore biyamono ya anda tumuriye ndi orisukana barata bikumanya ng'ebitume bigo gusia obusi mbiri byagundi bose n'ebitume birabusebiye byoka oboba boganetie ase bokoba ebintu byonsi bire pure perfect so obosie mbori noye nayo rarusie okikoruga boro obuya tari bori bwa ebitume byagundi kyagara byaitire obuya oboba boranyore korwa sebire yes anda tutara toira ngwa tutebinga ensemble nero
kiroro asekero kwa bekole ko beke bagaze ya sigunini ukoira ya chiko nyora libera liganiri korote byango nga ayebono ga sefamu ya amabobo gusumeka anda ken type ya amabobo gusumeka amaboba nari chi type wao lakini akaba nakorete experiment nchagwa ko manyene igona nyorete ritanga ninga aboba bora fit ya sefamu yane obokoruko oyster mushroom asengenjo naende omugusi kamiri obo oyster obobwate obogale oboto korokogale pero omugusi yagokorora yawanja ngobo noboba twatemete buri bonde bokorukwa oboao obonyerere ekeroko moni omugusi yagokoranga obotari boba so we are specializing asobo bokorukwa oyster mushroom ekero kuigwa omulimi tagenda togotwera iguru ya maboba inyuranga amaboba naro type nyingi asubwate gwetania type komiti ya maboba kokorende sere eboboba bokurukwanga oyster na bwasimegete na bwana manera gusimeka gaiga asomogondoe na nene mona chikwendera gotwera na utumanyia mange asa gutuira sensemo yende asa gutotorokia na kibene ekwerende yatebanga ebinte byakubike gunini na kibigo chikobayi konyora libera ligane na kingi kuwa ni woro na kibi kubiko rugabu ya megoswa bwana soba babo gosimuku benda kutobwatia gwetera se mitandao yetu ya YouTube na Ndizi TV News asa mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News digital na bado na gutumira SMS gwetera se na mbejara se screen ya ogabu ende tugenda gutanga asobwamu tutenda se semu yende asa gutotoro kia amange igori yobo simikyo bo wa amaboba kono sokoro nindo chichunige techire gaiga chigwa tutebinga na chekera kwa bekire bagazi ya soire bagazi ngagete base bona igiti nekichiroro bono imase chibuniechi ebagazi ritware gwochogania pero ya bere tayari gotoko yebeka chibuniechi bono chibuniechi ochisaire chigo chikobekwa ase boiling chambers bigo chikoberigwa egere bite chi microorganisms chons p chibono nchire ready chigo chikobekuriko neriogie liegwete liko nenchiri chire tayari chikonya koberigwa kono kurato irororo elinde lichigo torokia igana alia sigwatebe tekero gwa kulire ogwanete koreta kero yaberigwe igo korwaria umurimu naboneye ya tukuna kero yaberigwe bone ko umurwa aiga tubegete security nga muntu ndebo cha umboswa no ikubekwa na botokuberia weekend ngima 6 days ya umuru ya ichoraga bone kero ya ichoire by Thursday na litogokora kuberia next week Sunday or Monday twachaka ko kusimeka bona tugusimeka into bags polythene bags bone kero tukurusie tugusimeka ko chest bag mena litokubeka embegu twabekange twabeke mbegu mpaka yaichora tomana uchiko yeira sego chikomera ya yes sorry ekero togochaka gusimeka gokobeka gloves because your hands are nabochakunire kende so boba mbotageti any contamination environment yaye must be very clean because the cleanest food I have ever found is mushroom ene chamber number 1 chamber number 1 kerotoro in full production angabone yende nkoberere bunerie ekobera na tokobekera chinko machinare mabu ya manakoya amache ntobwate pipe to water na ndi ntobwate chitangi asa mache yembura agosoa na rotogotumia soko wet ebagase area ya bonoga
omumulego orabasa gusunyoka bunengo keri yabekiwa machi mekorwa marionya. The temperatures are over 200 ma. Yeah, chiko make sure ngento keri kia yire kabisa ya itire chi microorganisms. Wano maana tugete chibunibere muna chiri kwaroraria tugasieka. Iga aya na machare ebiba. Macha na tugo utumuriro yoroche anya kuberoro akotogota kabisa steam yagenda nere yonga egende kugwa kibune pressure cooker elioki lirigosoka pressure iyo elioki in excess ya macha yabirire achira otaye igorereti ase gosokera egotagore egende yonspi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ekampani ya Davis and Shatcliffe nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo aso bukorari bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigotumike stima nkonya bali chiriya cyo gutumika asugushyerera ebimeri amache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp cyugwa kamache kurwegesima mbubwate kimashini cyoko na cyobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na kugachumuriro na boigo chiriya cyoko bwati amache mbubwata mariogo yugusibya amache yukonywa ebyabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugusibya swimming pool nigo vakubeka chipamp cyubaka amache ichi gutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo n'ekitaya gose birobo byo gutumye solar ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukuburia umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road ange nebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inoti isano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye. Davis and Shatcliffe ango yobo kori imirimo bwao asogotumika kimashini chekerero. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mwancho muriria na nitosoire asensemu ya kabere astwasoire ase chempa nabo mugaka kunyoroka ibonge chembe rio koberia egento keritwa ruseti mwino gali elinde likebere gechikoba bono ase yo chikotumoka na ndike ruoro gechiko chakabono korosibwa ase yo chikosimekwa amaboba benda kutubwatia imeyo murubiri bobo liminobonda okora tugutambeli tugule Jumatatu ense ya mone nusu astori mo mulimito ogosimeka oboba asanga ndete kutoera na kutumanya mange igoro yo bolimyo boiga anene mo nkiboga netie na boigo na kitora kore elinderi na intutonya ariko tugusimuta okora obulimi bonga buno boiga yenda kutubwatia se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bana na onye gotete kuboli boli lindo lyonsi na bako tumera SMS gotera se nambe yera se screen ya ogabu ende tnyako batogusanga asobwamo bono soko kutubwatire bene gaiga ase echempa wantebia kora twerange chempe iga kamiri no eko atwerere kurugali ngena bekobera iga bono toire bene eye mase ya muguno guperera kunego kore gas yamano aiga eko boiling chamber ase bagase ekobe kuchibuni yaso ikibire kine kiseme kibere amachinale bibeyene n'ekingo kikobe kwa
birerera riri kuberia amache na riri gusuguma omwokioria obwate temperature eno nobwetani centigrade chimibere chikuberia egento keria kiagia kirima egento gekogera twaberia ebagasi eye nogwita germs kiria gosiki microorganisms kigo chigokombi kigo chikorwanirira nobobe endagera kero yasimikire yani ebe chikobati ebintu bigoitwa bikabona weeds ekerero kongere weeds bono bise gotugwo bikomera bwango obwoboba igo nabo bigoita embegu rioboba tekwama ekiagera bikonyunta obuya buri bw'embegu iga bono kitobete enchera togo control ya pressure gochimoina gosimoina togotumia chibeti valve na bono otusiegete kiagera yaire akurigorerete eyagandete kuya kivalve chinaende achibwate ogwitango konene utaumie ekero koigoro korusia eyaire because oigore manyori okaigo otamanyeti nabo koumia eragosambe bobe mono kiagera riberera rire rinene naende gosete muno kugurike esiaro kekegwate wona ekero yaire otogosieka pressure yetegendaria kwigora kiria yasoka guchia nonya tiri gutumika kigima usinya imatu agekire yere inye kubenwa yachaka kuya ya kanyeka tomanya kwigora yoyo rusiororo yagenda boiling chamber yeye for large scale yani umuntu gusimeka mowa asobonge lakini yeye umuntu gusimeka mowa sasi ni n'umurimo yo mutagete buchaka yakugora ebiba mo yoka obeta machi make kerete neinya obeta maiga ya tatu obeta chinko kurunse ekunekire oyebegia chinsa chigane ibibere yamenya kuya oyerusio oboko gutaye nyene bunya yamo nabakubirie ebunya yamo lakini yeye tubwate uko chibuninye limo gosichibunina ni kiagera kichempa kuri kichemba chire so to wasa kuriyeye ndokenga ibyo derigo lishinga ngo cyaka obore mibwa wamwa ya ebibe yamo yisaine n'ichinko nkeigo ebinde kwabeya kwagenda abokurusia bagase rema usumeke kibagi sato ngo singere ngo cyagwisanire ene nabo utagete bakoraye kine karo kwagenda ire mono kwamentire no bungani wana nabo ko obokora chichemba chinyinge mono nyoko tasana no gusimeka ni market yororo obokora ire sokoranda ke ikikakingana na kitwa simekire kwa change tuko kwa change to simeka maboga ikikingana na kiwa kwa le egasiri ana change to simeka amoba ya 2012 ina change to simeka nataka small scale adikini kanyora abantu bamanyira mu banara ukamanya guchaka we expand kuyaweka large scale so asama tukai kuri kintu twabikabona ya bonge rete kusimekaho ndaza icyanda nene cyagara na nyori y'iteko experience bona nimanyete na ga ye farm tuwasimege tamoba amange to watu unit 10 tuwale kusimeka amo tuwajikeya lakini still tuwate asaisenye to kusimeka so that is again to kere kenene mono ni kira ila dia boiling chamber otawa bere ti yeri bere la di fogenda io come uno chinto chitumbira lora nyale kwa bere ti sai bere lakini kira ko chiko simeka ti microorganisms chicha korolekana na inde chiko cha kamera se asamo go kwalete la sala bono ko kolega asiye utorende sana ngo itire totally microorganisms chonsiki na worst ile kusito korokeso sera green mold nere dangerous as obusimekamo wa korente la sala unit yengi mapika
Apo asa iso kwa tebirenga goikole ndi sana ilinge lumanenga ora goitire chimicroorganisms bichonzo subo bwo taka nindi asa mabora kuna kyo koro manye bana buna ilinga ya yiro kero maite naro ke gusimo kwata so gupime nambe yemo goikobero oro amechua nga chinko ya rusi biberera risaine bigendrete kuberia kibunikiria ase chisa ibere gose isatu so ewate chinko bule kiro na machara aiga naenda gotogota muri tori gokea use gokea pi gomiore nani kujikomia so gokolenda it is known researchers proved that 2 to 3 hours umuriro constant eyento kwenye itu microorganisms naenda gochigotyorera wasimikire oyigo simikire kaneri ora mwarange linde ya manyanga kuruna go chaka from small scale na kiara ara chaka ngora paka ikela scale ngora tabaso kusukira limonga ande nje chake nga cheri to bol dinga na igan chendi chingo chingana ora mwaranga ase muntu ndo bwensi ora atakego chaka gusimoka moba aisego chicha nabo como demonstrate ngono structure theory de large scale ebibe gokubeta matabori eminya magena amaiga atatu ayetereke igorobe ka machine umanye kore tubuni ya tereko ochaka gukina bakanga ikirase ngwata bona kibori chemba igero mbari bari na benka buna efero monta gukora ubori migwa mugondo mbari bari bagusiari ebyogo erinde ryeita weeds mbari bari batari gusiara na byonsi kwama bire wotukaliri bibi kwama bire produce yako benke anda sasa mabobayiga otaberetie oraba toberie kwendenga bada maboba namwe odatigara mama to singikira bona itaima bogora simeke ekiagara urone create environment yiki witsi wateba ekiagara ta kobanonyo ta baba baba ro ko banonye no way na ni kwaro ki kartura ikimalia ase bagase ta yito biya mboko bambure triki mutari gento kere ge uchigocha very specific yani obo buri kind of selfish bultage tikende liko amererania ande kerola bokorere buya you see the benefits goto kubusimeka mugondo no yena aje asebu kwa matu ale gotema kuna na vile in this business ali are the cleanest place we have to do very clean. There are no microorganisms around there. Ilo ila walia usidi alengiri mono muwale kwama bona singe icho tu atumire omuyo so much ila walia giri bona giri tu. That's why our science was proving that we can improve environment in a one to simeka chini as a greenhouse. That's an improvement of environment here. Obo bogenge kwa mabantu babonyore anja kesokoro obuya gusio bube bokora amangana yo smithwe bwamagoba mburu byo nambe yemo obuya bwo smeka moba banyorire ndagira ase mwao na inde oboba igoboro obuya muno wetani nyama actually obo substitute nyama ekyagere nyama ya repli cyando oboba nutritively obore obuya asomobere y'omuntu and more especially abantu aba bagotire ngo bako recommended to you. That's number 1. Number 2, intonyoro TS intonyoro biashara abantu mbo wayitaba busi kugora bari ngo bikabo kwa source of income obo karona indikuwa busimekire ekorende eri yatumikire bagasi eri kaba yatumikire kabisa yaegire wakuri kwama yero boyo bagasi eri yero boyo sokoro ngwatu gwatorere kegi mabune bintu bikoya anda kurazo tebiango na kyoko ibura kosoko sekara kwa kodire ngaiza bono yagire abeire na kyoko yerusine gaiga utaranyire mu yaje se kwangora ketyase gwe kubira kurazo toro kyango na kyoko yerusie bibeyene ekero yakore about 3 hours since isato ekoya yarorire
bono togosika chivalve chirichikoreta pressure ga ekio twasieka twasiekire twamanya kuigora ebireye tuigore closing ring yeye twayerusia kitangaro eki ekire kyokorera sindia twetanie temume kukirie tukuboreranie ebiba ekikaro tuyekera mitubiyo siwe tekire tight because we need a lot of pressure yebirera ima wachirusia kwabeka kando bono kwegoire bone gento okokora nokonisie ebiniye ima yagera yaire yabeire tayari naye no ibere chikoba yende nereine so kwayerusia bono kwayira limoino asochikoyengora umore yagera okanyanga yebirere ringe oyo umore naindo gendere kuberia nere yende naindo umore abokora igo for at least 6 days then karachia chirali bono no guchaka ko usimeka wo chakira ukuri skwabeke polythene bag ele yagite kubwata gatatu kwabeka kwa mamantera kwabeke mbeu kwa mamantera kwabeke mbeu pake bag yeyechora kwa yesi baya baredi koleta mugondo ekero anda tege ntontara kuboja sokoro kwa secret balbuchi erimbe chikurusie nyuma agwa sejubaini ekero kwa sigete balbu nkora tikitanda kebibe uniye karabera mabwa kego kuna gukenderera to menye kunsokorume ekero kwa sikira abo stai kaisana ida iyoke yani pressure diga koera pressure koera andi ekoreka na kurwa se ebintebi ekero pressure chirori elugune yile moino sogete ekero kwa sikire pressure koera ekege koira nainde ya kuoro kinga bona pressure ya kodi yakei como na koigora ai van sokoro korato ira sensor ni yende agatato aso chkorra bno smeta moba anne mun no wate bani go smeta moba ya ase amasakara ime amasakara china ironi nabuto ko nyaruka ira ndina romsi kwa to ira oranda ke tora rango na ki smeta tora ya no chorro ora toro ki tora ndora toro ki karibu yeye no smeta bon nyomba nere nyomba nere Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ebintu mbiraroro orakorere cece kuri ndetari afya y'umubiro intwebu na Kisi Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bw'amate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kera rituko ntobwate umunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist uyogotoka rituko lya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari bagago se booking gokoroko barogoke okoko gokoreka kera rituko obokoreri bonde mbori abuna korengwa se laboratory eduka yoko nya mariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro